Ayaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so yeva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Ime bhikkhave dhammā pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Katame dasaveva niyāme ajjhupakato hi pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Parapaṭipattā me jīvikāti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Añño me aggappho karaṇīyoti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kacci nu kho me attā sīlato na upavasantīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kacci nu kho maṃ anuvijja viññū sabrahmacārī sīlato na upavasantīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kammassako hi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Katambhūtassa me rattinti bhāvīti patantīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kacci nu kho ahaṃ suññāgāre abhiramāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi nu kho me uttarimanussadhammā alamariyañca dassanaviseso adhigato sohaṃ pacchime kāle sabrahmacārihi buddho na maṃ upavissāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Ime kho bhikkhave dasa dhammā pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbanti. Bhūtapakkho bhavati. pamodati. Sakalaṃ kalāpavūnaṃ upajīvanti yo mittānaṃ nātho patiyaṃ yaṃ janapadaṃ yāti nigame rājadhāni yo sabbatthapūjito hoti yo mittānaṃ nātho paṭinassa corā pasahanti nātimaññeti kacci yo sabbe amitte tarati yo mittānaṃ nātho pati akuttho sakalaṃ eti sakhāya paṭinandito ñātīnaṃ uttamo hoti yo mittānaṃ nātho pati sakkhatvā sakkhato hoti garo hoti sagāravo vaṇṇakittipado hoti yo mittānaṃ nātho pati bhojako labhate bhojaṃ vandako paṭivandanaṃ yaso kitti ca pappoti yo mittānaṃ nātho pati aggi yathā pajjalati devatā va virocati siriyā rājahito hoti yo mittānaṃ nātho pati gāvo tattha pajāyanti khette vuttaṃ virohati vuttānaṃ paramasamāti yo mittānaṃ nātho pati daliddo pāpaṭṭhāto vā rogāto patito naro chuto patiṭṭhaṃ labhati yo mittānaṃ nātho pati viruḷhamūlasantānaṃ nigotthamiva māruto amittānaṃ pasahanti yo mittānaṃ nātho patīti. Uṇṇaye dvijayo dham